borok munisu ongi faikangke salsa thwinai abo jotono saimano phiaba tini belaino koktuma kotor tei koktuma belaino khanang janai chini mangplio kasui pheuka hakutisa amchaini baglai kamini khoroksa chirai bisi tamchi wngkho tini osungsar naitotokno yakari thangnai nangkha chungteibo koktumani bisingtwi saimangkha chirani mung Ramdev ବର୍ma bisi tamsigo osungsaro achai phaiui naitotok sungsarno buma tebo sajlani bagui kha nangui khasluk chawi kapkha kolok kotor wngkhe buihai sajlano imang kotor khe nugui tongmani hinui teibo saimangkha koktumani bisingtwi Ashirwad Bandhan nawi tisanani hinui Bank of India hakutwisao phailaimani twibaglai kamini simi phiaba tini kapal hamyani jarei Bank of India o rang tisai paimani yagulo bwsabuti bai kisa misa chamung chalaiui dogano bwthagui tonglaimani phiaba achomsake gari phaiui borokno dadak sidak phai thutai rifaikha abo wngkha hakutisa amchaini Bank of India ATM ganani dogano borokno thutai rwnai ni mung wngkha Sagar Manik Tripura hinui koktumani bisingtwi saimangkha swrungmung kwtal kwtal gari chalogui tongmani hinui saimangkha nainedi chini mangpilgo tamong mane Dara sing beng thumeng do beng phai sing rang ro phai ku paithya rang thoi sing dogana kaple dogana habai sing thanda ko baro la thanda nong nahi ninte bo thanda no thanda khanika thanda khana bo kaple bai la ko ni bai ta ko gai hotat sa gari guru ka theu khalaka sing gai pokai pok sampean ka pok ram samane gari se bro fer ram ke gai pilar bini pok ke pilar gari po je ek sungka kokoi khe nong kokoi an ko pilar ke koi bosorong jangna 3 বছর ngana amna gari sobni siri sini ka gari ke dibin ko ni gari nini bumung khai ani bu biskumat de buma kokoi ni boyas bosorong ko ko ni 3 বছর bengo phale mane autem yang pili manusia gari atom sa thangu sukur budaya sudah mereka syukur so hal fungsi kalimania kok mereka roman sih bau ya kan roy wajah garis roy dapat itu bo bengo phai mane boleh itu masal ini odeng duma sora ko dua masal aja dukan kai sone dukan koro tukan kayak najini tukan dara nini dukan buskango kaisa accident ngo mano bom haike yang ba nang dukan to tongmane aparo accident yang dukan asjang no dukan asjang bok lama nemon bar mane kuno siruk manlia 1 second betar no bok khai হঠাৎ sabuk accident khai roi charai masa tabuk mane kuri khata nin dukan ko boja ko masara bank chomoni samo ATM samo o je phainai rokhe boja gane phaimani tamne bai phaimani nin dukan bok tam bagai phaimana to sia gari chalok phaimanta bok he o je thainai rokse tuina rok bok an dukano mane rok paiai nogot thangna hinai nokhodrop osomoi khai gari phai ngudi khata o gari ke sabne saide man gari oroni tin local no bini gari sabne bumung tama dipongkor Tripura bini gari nin bum khe an bong na di debama tabo bo hospital boro masara hospital bo mai condition to emne taw ang khaina themani ang sakna khaina sakna ta inko thipai ka chrai ka thika emne buso kotorong no chorai koi bosorong no oro phai suman bong na 3 বছর ang sa borok nin dukano mani pai chalai tongmata mane pai chalai tong